Dek, dek, eh. Terima kasih. Untuk yang penawar, terima kasih banyak, nih. Awas ini. Ini banyak jalan bayu. Ambil tampilan sempit sudah bener. Pasang aja. Iya, sama-sama bagus, sama-sama puncaknya. Ingat-ingat semua. Jangan lupa untuk berhasilnya, ya. Paguyuban Sabda Putra, ya, Paguyuban. Laut, Setes. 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 Kecap kene, Bos. Ini, Bos. Ah, biasa terjadi sak meneh, Bos. Bos, keburu ni. Ah, Bos, Bos, Bos. Bagi dua. Ya, untuk anak-anak yang di